Noj qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no coj nej los saib Ntxoov Malis tus heev nyuj. Peb hnub tag ntawd twb muab thaij ib zaug tab sis mas thaij tsis laib zoo pes tsawg na. Hnub no thaij zoo zoo rau nej sawv daws saib. Nyuam qhuav muab tso nrau hnub vas thib 15 na, nyuam qhuav tso nrau hnub vas thib 15 tau peb hnub rau hnub no xwb na. Yeej tsis raug qhov twg li na tus nyuj na. Nrau muaj thaj tsam 5 6 nas this tab sis mas yeej tsis kov tus nyuj ib qho qhov twg li. Nyuj loj thiab zoo nkauj kawg kiag na, zoo nraug kawg kiag na. Yog ib tug nyuj nyiam nrau kawg kiag li na. Txij thaum sawv nrau los no yeej tsis tau tawm leej twg tus li na. Tso nrau hnub vas thib 15 ntawd raug kub toj xub muaj peb kub xwb na, peb kub. Yog ib tug nyuj tsis yog thwb loj loj, tsis yog thwb me me na, tab tom thwb laib laib nrau na, thwb no thwb nyuj thwb nrab na. Xab mais no ces phab no yeej yog phab loj los yog na, xab mais no yeej yog nyuj loj ces yeej loj no thiab xwb. Cov loj loj tshaj no los yeej yog muaj ib lub zos no ces tshuav muaj li ib tug lawm xwb, ho cov xab laim yeej yog cov luaj cov tus no nkaus xwb na. Yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau zoo tas zog nyob rau lub sij hawm tam sim no na tus no na. Tso nrau nyuam qhuav, tus nyuj nyuam qhuav cab los tu kiag thaum lub caij ntuj nag kiag no zaub los no xwb. Nyuam qhuav tso nrau muaj li tsib zaug rau zaus kiag no xwb tab sis mas txhua zaus nrau yeej tsis dim kiag na, cov kub toj xub ces nrau txhua zaus ces yeej raug tas li li na. Hnub tso ntawd raug kiag txij ntua lub thi no na, txij ntua lub thi kub sab xis no na, txij ntua sab xis no. Yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag na.